שטיק צייט צוריק טרעף איך ידידי ר' וועלוול פעלדמאן, דער באקאנטער משמח אלקים ואנשים, איך זאג אים וועלוול נו, זאג עפעס, עפעס גוטס, זאגט ער מיר אבי מרדכי איך קען דיר פרעגן שאלות עפעס אין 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 סייענס, אביסל אין נאטור פון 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 מענטשן, פארשטייסט אביסל צו מענטשליכע נאטור, זאג איך הער אויס ווילאנג איך בין א מענטש וועל איך מסתמא אביסל פארשטיין צו מענטשליכע נאטור, זאגט מיך איך דיר פרעגן צוויי שאלות, און אדרבה ווען דו געסט א שיעור קענסטו עס פרעגן פונעם עולם, איז דא בין איך צו פרעגן פאר יעדן איינעם, יעדער איינער וואס הערט דעם שיעור פרעג איך עס אים פריוואט דעם שיעור, די ערשטע שאלה איז, פארוואס ווען דו בייסט זיך דיין צונג בטעות טוט עס שרעקליך וויי, יא, דו בייסט דיין צונג בטעות, שרעקליכע ווייטאג, אבער ווען דו בייסט עס בכוונה, ווען דו בייסט עס נישט בטעות, נאר לכתחילה דו גייסט בייסן דיין צונג, טוט גארנישט וויי. שטימט? יא. די צווייטע שאלה איז פארוואס האסטו געביסן דיין צונג צען סעקונדעס צוריק? קענסטו מיר זאגן? שוין, דארף מען דאך האבן שמירה אויף די גאנצע וועלט. אין ארץ ישראל איז דאך די גאנצע לעצטע תקופה נישט געווען קיין לייכטע תקופה בכלל פאר אחינו בני ישראל היושבים בארצינו הקדושה, און יעדע נאכט האט אנגעהויבן פייפן דארטן די געפייפעכטס, און מ'האט געדארפט לויפן צו די, דארט אין ארץ ישראל הייסט עס די ממ"ד, ביי אונז אין אמעריקע ווייסט מען ס'הייסט די shelter, יא די shelter, די shelter, איך האב געזאגט דארטן אין כיתה לעצטע וואך, צוויי וואכן צוריק פאר די בחורים, האב איך געזאגט אז די ערשטע וואס האט אויסגעלערנט אז אין א צייט פון א מלחמה לויפט מען צום shelter איז געווען בלק, יא, בלק איז געווען די ערשטע, ווען אידן האבן אנגעהויבן מלחמה האלטן מיט סיחון מיט עוג האט ער געזאגט לאמיר לויפן צום shelter, יא, מ'איז געלאפן צום shelter. כ'בין געווען עפעס אריינגעמישט אין א, ווען נישט איך האב רשות פון זיי עס צו זאגן, כ'האב זיי געפרעגט צו איך וועל קענען אינמיטן זומער, אויב איך געב אייך א שיעור אינמיטן זומער צו קענען אביסל דערמאנען פון וואס זיי זאגן, צו זאגן זיי יא הונדערט פראצענט פארוואס נישט, פארוואס נישט, ברוך השם ס'האט זיך ארויסגעלאזט זייער גוט, געווען אריינגעמישט אין א געוויסע שלום בית מעשה, א געוויסע א געוויסע פארפאלק וואס די שלום בית וואלט געמעגט באקומען אביסל א א שינוי לטובה וואס ברוך השם ס'איז דא דארטן א שינוי לטובה. בקיצור. כ'האב אויסגעהערט דעם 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 פרוי אביסעלע, מער ווי אביסל, און ערגעץ אינמיטן די ווערטער האט זי געזאגט אזוי, דאס טוט מיר בעיקר וויי פון איר מאן איז ווי זי קען אריינלייגן אזויפיל כוחות אין אירע קינדער און איר מאן גארנישט, ער איז בכלל נישט קיין חלק פון מעשה און בעיקר שבתים, א גאנץ יאר אין קאנטרי איז שרעקליך. פרעגט למשל, זאג געב א קוק, מיין מאן איז דאך נישט אינדערהיים אין די קאנטרי, יא, אונז האבן דאך דא, אונז זענען דאך זוכה דא צו דעם דא גזירת אורייתא, צו דעם גזירה וואס אונז קען מיר נישט, אונז שטייען מיר נאכנישט ביז היינט פארוואס דארף אזוי זיין, אז די מענער דארפן זיין אין קאנטרי א גאנצע וואך און לאזן די ווייבער מיט די קינדער אליינס, אבער אזוי, שוין, דאס איז עס. זאגט ער, איך גרייט מיך אן צו, ביי אונז אין שטוב שבת איז א גאנצע נושא, שבת איז א נושא, מען גרייט זיך אן צו שבת קודש, שוין פון מיטוואך הייבט מען אן גרייטן שבת, מען גרייט אן שבת. נו, מיין מאן קומט נאך אן פרייטאג, איז ער דארף דאך זיין אין די ביזנעס פרייטאג, און יא, און ער ברענגט טאקע געלט, קומט ער אהיים פרייטאג, שוין, פרייטאג איז ער דאך אויסגעמוטשעט, so וויאזוי זעט אויס די פרייטאגס נאכט סעודה שבת, קענט איר זיך אליינס פארשטעלן, ער איז מיד, איך גיי אים נישט אן קיין ווארט, ער שלאפט איין שוין אינמיטן די ביי כל מקדש, ווי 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 זאג איך אלעמאל אז די זילבער געשעפטן וואלטן נישט געמעגט ארויסגעבן אזא שבת'דיגע זילבערנע נאז האלטער, ווייסט וואס הייסט ווען די נאז פאלט אריין אין די זיפ, זאל זיין א שיינע ווייסט איך לכבוד שבת קודש שטיין אויף דעם די רבישע זאת נדבת רחל יא חיים נחום בן רחל מרים א שיינע ווען מען פאלט אריין די זיפ זאל עס נישט וויי טון. בקיצור די סעודה נעמט אפאר מינוט איך האב נישט קיין טענות ווייל פרייטאגס נאכטס איז דאס דאס איז די מציאות פרייטאגס נאכטס איז פרייטאגס נאכטס אבער איך טראכט די גאנצע צייט שבת אינדערפרי עט זיין די עיקר סעודה. נו, שבת אינדערפרי מוז ער טשילן מיט זיינע friends א קידוש, און ער צאלט אויך אויס די קידוש, און פארשטייסט, און דאס גייט, יעצט איז נישט קיין קידוש, מ'זעצט זיך אוועק מ'מאכט א קידוש פשוט ווייל ס'איז דא א שמחה, זעצט מען זיך אוועק און מ'מאכט, מ'איז טועם און מ'איז א שטיקל הערינג מיט א שטיקל גאלע לאמיר זאגן און מ'גייט אהיים, ניין, דארטן עסט מען נישט איין סעודה, פינף סעודות, איך האב אנגעגרייט א גאנצע שבת אינדערהיים, יעצט איך רעד נישט אז ס'איז אוממעגליך אז די מענטש זאל עסן נאך א סעודה, מ'דארף דאך האבן א מאגן פון א קי צו קענען נאכאמאל עסן א סעודה, אבער ער קומט אהיים שיכור יעדע וואך, שיכור צו די קינדער, שיכור שיכור יעדע וואך פון די זומער, און אונז גרייט מען אן א שבת מיט אזויפיל מסירות נפש, און א מענטש קומט אהיים, אויפן בעסטן פאל ברעכט ער נאר, יא, ברעכן איז נאך איז נאך גוט, כ'רעד שוין נישט ווען ער הייבט אן רעדן אויכעט, יא, ברעכן איז נאך איז נאך די חלק וואס שמעקט די ווייניגסטע. פארשטייט דאס איז יעדן שבת אזוי, יעדן שבת, און איך האב גערעדט מיט דעם אינגערמאן אויך פריוואט, ברוך השם ער האט געמאכט א שינוי לטובה אינגאנצן, אבער איך האב גערעדט מיט אים פריוואט, איך האב אים געפרעגט זאג נאר, זאגט ער וואס זאל מען טון לכבוד שבת קודש, זאג איך וואס? וואס לכבוד שבת קודש, דער רבונו של עולם האט דיך געגעבן א ווייב מיט קינדער, די אייבערשטער האט דיך געגעבן מתנות, דו פארפאטשקעסט עס נאך א וואך און נאך א וואך און נאך א וואך, כ'האב נישט אזוי געשריגן אויף אים, גערעדט אביסל איידעלער, אבער אבער דאס איז געווען די נקודה, וואס טוסטו, דו שיכור'סט דיך אן, איז ביסטו נעבעך א איד א קשי יום, וואס נעבעך האסט גארנישט אין לעבן, שלום בית איז אנגעזעצט שוין לעצטע 25 יאר און די קינדער איז אויך, ווייס איך נישט, איך קען פארשטיין דו ווערסט שיכור דו ווילסט פארגעסן פון דיין מציאות, אבער דו האסט דאך א גוטע מציאות, די אייבערשטער האט דיך געגעבן א לעכטיגע ווייב מיט לעכטיגע קינדער, זאג מיר וואס טוסטו? דו שיכור'סט יעדע וואך? פאר וועמען? פארוואס? זיך דיינע קינדער, פארוואס טוסטו דאס? מען פארגעסט די value אזוי ווי אונז האבן יעצט גערעדט, מען פארגעסט ערכים, צו קענען מעסטן וואס איז חשוב'ער אין לעבן. הייבט מען אן מסביר זיין איך קען שוין נישט stop ן, איך קען נישט stop ן, פארוואס? ווייל איך בין דער וואס קויפט די meat board, זאגט ער מיר, איך בין דער וואס קויפט די אלע זאכן, so so פארוואס קענסטו עס נישט stop ן? א צווייטער קויפן, זאגט ער דאס איז די צרה, זאגט ער מיר דאס איז די צרה, א צווייטער וועט עס קויפן, עט מען דאך אנהייבן פלוצלינג כאפן אז איך בין נישט, איך בין נישט די גרויסע גביר. זאג איך, און דאס זענען דיינע חברים? זאגט ער, sure, מיינע גאר נאנטע חברים. זאג איך, ווי זענען זיי נאנט אויב זיי גייען דיך אפלאזן אין איין סעקונדע אויב דו פארקויפסט פארקויפסט נישט די meat board? דאס איז דאך מדומה, זיי האסט אפילו נישט קיין חברים אויב אזוי, דו האסט גארנישט. דו האסט א משפחה וואס ווארט פאר דיר און ווארט פאר דיר און האפן פאר דיר און לעכצן פאר דיר, קינדער וואס בענקן צו דיר, איך זאג דיר צו קיין איין חבר וואס זיצט דארט ביי דיין קידוש האט זיך נישט געבענקט צו דיר די וואך, איך זאג דיר צו. זיי קומען האלא האלא שוין א גוטן טאג, יא גארנישט. דו ביסט busy זיך ווייזן פאר אים, ער איז busy אויך זיך באווייזן פאר דיר, יעדער איז busy מיט זיך אליינס. דו האסט איין משפחה וואס ווארט טאקע פאר דיר, זיי ווארטן פאר דיר, זיי האבן נאר איין טאטן, זיי האבן נאר איין טאטן, קומסט אהיים שיכור יעדע וואך, זאלסט פארשטיין וואס דו טוסט. רבותי, כ'האב דעמאלטס געטראכט, אפשר דארף מען אין זומער רעדן וועגן דעם אמאל, אפשר. חס ושלום, מיינט נישט קיין איינעם פערזענליך. אז א איד פילט יעצט כ'האב אים געמיינט נישט דיר חס ושלום, כ'מיין דיין שכן דער וואס זיצט לעבן דיר ביים קידוש, נישט דיר. אבער ס'דא אזעלכע, ס'דא אזעלכע וואס אוודאי דארף מען מאכן קידוש שבת נאכן דאווענען, ס'קען נישט זיין געשמאקער פון דעם, מען זיצט מען מאכט קידוש, מען עסט א קיכעלע, מען עסט א שטיקל הערינג און מען ווינטשט זיך לחיים און מען שמועסט אביסל, אבער ווען דו עסט זיך אן וואס דער אן עסן, יעדן שבת און פריש, א רחמנות איינער וואס מאכט א שמחה ווייל ער האט גארנישט וואס מוסיף צו זיין, אפילו אן זיין שמחה עסט מען, וואס האסטו אויפגעטון מיט דיין שמחה? גארנישט! גארנישט! מעגסט האבן יעצט נישט א דרילינג, א זיבעלע קענסטו האבן, ס'נישט אינטערעסאנט, מען עסט סיי ווי לאקשן קוגל אן דיר אויכעט, ס'איז גארנישט אינטערעסאנט, האב יא, האב נישט, שבע בנות אתה מוליד, שבע בנות אתה קורא, קענסט טון וואס דו ווילסט, קיינעם נישט אינטערעסירט, מען עסט סיי ווי, מען עסט! מען עסט! און מען לאזט די משפחה הענגען. רבותי, נאר צו פארשטיין די זאך. נאר מיט.